Hallo Chairde, seo Bhríon ag léamh na nuaachta as Meiriceá don tíú lá ná fór dhá mhílas hochtíog. Baineann mór fictiúr an leathanna tosaí leis an goibhlint chinneúnach atá á túr in Idlib sa Tíre. Táthar ag rá go mbeidh sé in chug ceartan sin agus go mbeidh sé thar a bheith foilteach an báire na fola seo. Tá an domhan taobh mo den Tíre ag túr go mbeidh sin dhéarchím daonúil dá réir agus cábhis. Tá Meiriceá ag bagairt díoltais má úsáid san an Tíre airm cheimiceacha ach is cosúla gur cuma leo má úsáid sin siad airm eile. Mór scéal eile ar a glúdach ná go bhfuil na Stáit Aontaithe ag chur Srianta ag laghadú siar nó ag gearradh siar ar Víosaí ón taobh má rud atá ag fáisce pleananaí fostaíochta sa tír. Tá fostóirí idir an dálín ag strachailt agus tá postanaí go leor fulamh is cosúil agus atá an taobh dearg an riglisníos ag cruacha sús ag carna sús agus atá oibrithe ag breanú áit na dhéile. Tá maorlathas na Stáit Aontaithe daobh inimirce sách teimhneach hena féin. Agus anois leis rialtas ag géirí sruth na n-oibrithe eachtranacha a heachtú, féidir sin rá, sílim gur féidir, chaolú, tá na constaí bóthar seo ag déanadh cuasaí a déanad níos meas a ríis. Well, Víosaí go dárlóg sé agus tá sé ag tarlú. Ba éisteachtaí deimhneithe Brett Kavanaugh siúl dé márach. Agus le himimecht Anthony Kennedy bhugach lár na cuairt uachtarí sa tír ar dheis. Bhí ba Anthony Kennedy an luas go bhóta más ceadhacht am sin rá. Ach gan é agus Brett Kavanaugh é féin in fíorchamadí dag faoi an luas go bhóta faoi John Roberts.
duine atá cuimeadach go leor hena féin. Deag ná bíonn na henim nuacháin seo neamhtheabachtach. Tá an cuimeadaí gcomharbacht choimeadaí agus libreálaí I gcomharbacht libreálaí. Ach sa chás seo, arófar tríocht na chuairte uachtarí go suntasach. Fáinne muid le políocht bhealaíceáin. Tá scéalaíonn seo faoi Meghan McCain in John McCain a furbás le déanaí agus a thug an nóráid bhulta ag thuchraid. Agus ag tuairt an ahisc bhfuil go raibh sí chríomhroiste agus do brónach ach diontar trácht freisin inín an radachaí, inín an maverick seo mar ghuine atá sásta an troid céanna a dhéanamh agus a rinne seisin. Scéal áitiúil ag baint le scoil dar bannam an Family Foundation School, scoil chónathe in Hancock, New York. Agus feictir níos bhfuil na scóirtha lumnas rééis iad féin a bharú ar chlí amháin ó chlí eile le bliain sa nús. Figúrí mí oláin atá na seo. Ach ceapú nach raibháin ach cótharlú go dtí gur dearnú staidir géir ar na figúrí agus go bhachas go raibh na scóra marmh. Tá chuid is mó tar éis lábhachar na bhás féin nó rógáileo go thógáil. Cóiríonn Elizabeth Ionelli bhean a bhí ar an scoil I féin céad sa héan atá marmh. Ní éidir an bhaineann sé seo leis an scoil. Is scoil I atá dírithe nó iiriúnathe do fáistí atá driblóid hena féin. Fáistí a bhfuil fadhbannaí sóisialta, nábhargálar nó fadhbannaí drogaí acu. B'éidir gur ceart a bheith ag súile figúrí mar seo fiú mátá siad grána. Facas le déanaí go raibh tionscail na teilifísin a rirá le daoine ag cur cníochais agus gnéaschlaontacht de le daoine. Ach mar sé is léir go bhfuil sé deacair teach timpeall air agus atá agus leanan leis an aspa daoine de chinní eile mar shampla Dalen Rodriguez scríbhneoir agus leidehoirs na focail tá bhaim
nach roi gira aber im Leonna ach a chuú íchel mór is infiise postní a hógail waile ilgnéach agus ilchinnálacht. Tá a leid sin scríbneoirí an nach mrá agus nach daoine bhionlaíad go bhfuil ráchart olmhór roioine a hitanisteach na faoine lipéid sin. Nuacht as san Gearmáin, táthar ag teacht ar na svasticí go fóil. Sna tríochaidí teligú, sníon terma tá bhain nach teligú go leor chlog in aglaisí na Gearmáine le svasticí ára I nómós do na Nátsíochaí agus Adolf Hitler. Well, tá svastice ar a glog is spúic na príomhaglaise in na Hexheim an Berg. Níos agam cábhail sé. Ó sin, nech go Freiburgus chasúil. Tá svastice an agus má na Berg alles fürs Vaterland. Agus tá sé in chunspóid sa mhaile mar tá méra an bhaile I ggéire an chlog a chuineáil mar chuid de stair a bhaile. Well, agus solas na meán dírithe ar a mhaile ní dóilem go mbeidh an chlog sin ar chroch roiáid éile. Well, tá Spáin á heisteáil mar gheall ar an díle imirceach. Agus táthar ag brean ó ar Barcelona mar bhull do imircí. Míle chud go minic atá ag díl áraí bréagacha ar na sráide mai. Tá an General John Nicholson, Meiriceánach, ag rád ar chair sé tríochahéin bhí I gceannas níthe. Sé ag gceannas ar aram is scraach logaid nó bhil dlíomhagáin sin mar atá sé ag chuir síos ar an sáin is Afghanistan. Tá sé in nám an cogadh seo I chríochnú idir sé agus an críthir sinna ágáil. An ghuimhneat Hurricane Harvey, ní ghuimhneam sé, ach bhuair sé Houston, Texas go donna. Agus táthar ag tuairt le fios go bhfuil an téarnamh sa chathair sin gofran. Le daoine ar thuairistil íseal agus meanlaí níos measa as ná daoine eile. Tá Broin Kemp tar éis ainm nuachán na Boblachtánach a áil don Ghovernóir I Georgia. Be agus gúsáid múnla daoine mar Chris Christie agus Donald Trump. Ach mar sé, tá sí ag tarn siar ar an rhetoric. Tá sé bhís farantóireachta ag lorg captíní nua in Fire Island, sa sin an Mother Long Island. Bhfuil níl I testáil ach go dá nóí ar gort leat.
Tá príomhhaimneach an FDA tar éis chun spóid a tharraingt faoi bhaine go háirithe mar a bhhain an almóin le leachú sin bleachtanas nó táil agus ní rachan isteach sa díosmhaoireacht sin. Tá an tugtar an Trump ag géirí na ceard a chumainn sa rialtas a bhriсе. Cuireadh siar a iarachtaí ar feadh tamil ach is cosúil go mbeidh sin an cabhra áil ó insiaile. Leadóg tá comórtas oscail san na Stáit Aontaithe arsúil faoi láthair agus feictear go bhfuil chothromaíocht na cumhachta ag bogadh idiró daoine árda. Dá réir sin cathe imreoirí beaga dul in iarúint don chluife le lúfaireacht, cosaclaíocht nó cosíocht, techníc agus cruinneas. Níos agam an bhfuil éirí leo. Bhuain na Cubs an World Series ceithre bliain nó hain ach tá siad ag imirt mar seampíní go fóill is cosúil. Rinne Orson Welles scan on the other side of the world, ní hé the wind, nítig seachtú. Cuireadh Lancashire marall airgid agus feibeanna eile. Tá siad tríis a chéad thuispeáinte áil i mbliana. Focail eile a héanaíonn liom nó tá mé ag géirí a chur ar thefad. Íochtarán den beag. Luí faoi ghradam Stáit, má bhíonn tú marmh agus má an Stát orm dait beidir go geadófar luí faoi ghradam Stáit a thuirsdait. Má tá critálún ar na bocain, beidir go bhfeicead tú éasc líne. Má rud é ilchinálachas nach bhfuil. Má tá tú tríd gan éine bhúla, well, beidir go bhfuiltaí scáthghabharnálaíocht a chuirtear sin. Muirín, is cuimhneam go rith mé muirín úr as nisce as sa bharige. Tríocha bliain ó hin beagnach. Breanaíoch, sin sonraí a bhailí tar trí bheith brean ar dhaoine. Síráidí, rudaí úsáidteacha, áisianíoch. Inmhuanathe, inmharthanna. Tá muid ag géireadh gomach tionscail turasóireachta inmhuanathe agan. Níl muid ag géireadh go maróch na turasóirí na háitsannaí áile san domhan. Lúchaireach, bíonn tú lúchaireach mar bhíonn na riáthas ort. San an cumasú agus cuachtú bheagnach agus tá ag caint faoin chuaigh ar féidir le mrá a chumasú agus a cuachtú. Tarthúlacht. Tá seo táhachtach má tá leanamh wet. Dá réir sin mar a tharlaíonn tá tóir ag mrá óga ar clinicí tarthúlachta. Tá siad ag tarraingtar na clinicí seo. Ní dóilem gur féidir a rá bhfuil dáibh aici liom, ach tá siad ag géire dolant. Scála. Well, dialta scála áile isci te, ach dialta scála a áile de hanga freisin mar a dhéanann iarthóir a bháin i níospóireacht le iarthóir eile. Sinna méid, tásúlaim gur bhain se úsáid nó tarbh as an taifid seo, agus go mbeidh muid a caint le chéile arís ar bhhaid, goim rath dé ar bh go léir slán.